Je nitwa Sabiyumva Paul, nkaba n'umugwizambuto nemewe n'amategeko, nkaba nkorera muri komine Kibago ku mutumba wa Bukeye. Twebwe turagwiza imbuto, ariko rimwe rimwe aho duhura n'ingorane mu bisanzwe, ko murabona nk'ibi iye n'ibiharagi twateye kandi ari imbuto nziza zirobanuye. Urabona byavuye mu bindi, ukabona nk'ibi, urabona ko bimeze neza, ariko aka kantu karatumereye nabi cyane, kuko urabona nk'iki kintu, urabona nk'aha aye, urabona nk'aha haraboze. Haboze rero turagenda twaregereye abahinga, turababaza, mugabo baratubwira yuko ari urusazi utuntu tunyo ruza rugatako, hanyuma igihe kikaca kimera uko. Ariko rero twe nibaza ko bitoherera ngaho, kuko turabarimyi biharage, imbuto zirobanuye zigafatwa n'indwara nk'iyi ntivyohereraho. Je nibaza ko abantu bodufasha bakaronka umuti kugira ngo natwe ntitubandanye turi maduhomba, kuko urabona nk'aka n'agahombe. Okay, je ndababaje, ndabegeye, ndababajije, ariko bambwiye yuko umuti wonyene ngo ari kubandanya, ngo ari kubifuririra hakiri kare. Ariko ndavye, naho tubifurira hakiri kare biguma ari vya bindi, kuko urabona nk'ibi twabifuririye hakiri kare, ariko urabona n'ubu bibandanya vyuma. Urumva rero twe twasaba yuko tworonka umuti ujanye n'ibi bintu. Bon, si ukuvuga ko bizopfa vyose, turashobora kwimbura nta ngorane, ariko kandi naho tuzokwimbura ibi navyo biba bivuye kuko ibi twari twabitebwira ngo navyo bizana umwimbu. Urumva rero twebwe n'umuti utoba uraboneka, turabivuza kugira ngo ingwara, urumva ingwara yarateye, urumva ingwara imaze gutera rero boguma barondera kugira ngo turonke umuti kugira ngo tuzobandanye turi maduhomba ukuye. Nico twasaba rero mu ncamake nk'ico.